Good day! In this video, I am going to teach you how to read Hindu-Arabic numerals and its corresponding words. I will be using a chart where I will point the number to read. At the end of this video, you will be answering 25 questions. Now, are you ready? This project is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Ana nga numero daytoy? Maysa. Ana nga numero daytoy? Dua. Ana nga numero daytoy? Tallo. Ana nga numero daytoy? Upat. Ana nga numero daytoy? Lima. Ana nga numero daytoy? Inem. Ana nga numero daytoy? Pito. Ana nga numero daytoy? Walo. Ana nga numero daytoy? Siyam. Ana nga numero daytoy? Sangapulo. Now it's time to answer the questions. Always remember your score. This will determine how far you have learned the lesson well. Question number 1. Ana nga numero daytoy? Inem. Question number 2. Ana nga numero daytoy? Upat. Question number 3. Ana nga numero daytoy? Dua. Question number 4. Ana nga numero daytoy? Pito. Question number 5. Ana nga numero daytoy? Siyam. Question number 6. Ana nga numero daytoy? Lima. Question number 7. Ana nga numero daytoy? Maysa. Question number 8. Ana nga numero daytoy? Sangapulo. Question number 9. Ana nga numero daytoy? Upat. Question number 10. Ana nga numero daytoy? Tallo. Question number 11. Ana nga numero daytoy? Walo. Question number 12. Ana nga numero daytoy? Pito. Question number 13. Ana nga numero daytoy? Inem. Question number 14. Ana nga numero daytoy? Tallo. Question number 15. Ana nga numero daytoy? Dua. Question number 16. Ana nga numero daytoy?
lima. Question number 17. Anang nga numero daytoy? Siyam. Question number 18. Anang nga numero daytoy? Pito. Number 19. Anang nga numero daytoy? Sangapulo. Question number 20. Anang nga numero daytoy? Tallo. Question number 21. Anang nga numero daytoy? Maysa. Question number 22. Anang nga numero daytoy? Upat. Question number 23. Anang nga numero daytoy? Sangapulo. Question number 24. Anang nga numero daytoy? Inem. Question number 25. Anang nga numero daytoy? Walo. Congratulations! This ends our lesson for today. Be sure that you have to share this video. It is free for all the Filipinos.